Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja saiyum de Tingalasor Memazar Samiyana Nesemma de asé de, Cizu Cin Uji Miya, ziba Koumbi asé, iba loi de asé kessú saiyum aijja. Tóile cúru goijjum, Cizu Cin Uji Miya. Cizu Cin mani benefactor, mani meherban wala, nizore beca beci bálai goijjé de manúic, beca beci meherbani goijjé de manúic, híbare hoó de Cizu Cin, benefactor. Uji hoó de nizor mar boro boin, sorry, nizor mar boro bái. Uji hoó de nizor mar boro bái, mani dhoóñr mou, dhoóñr mamu en hoó de ne. Cizu Cin Uji Miya, endilla meherban boro mou, meherban dhoóñr mamu en hoiyé diya. Meherban dhoóñr mamu en hoó diya óine. Toi hono yiántu hono dhoóñr mamur hotá hoiyé de no. Yiántu hoiyé de ailla ókkolor, Bormar ziín niki ailla ókkol asé, iínor hotá hoitó saádde ne, Cizu Cin dhoóñr meherban wala uji, uji mani boro ailla ókkol en hoiyé de ne. Endilla meherban boro ailla ókkol en hoiyé diya. Cizu Cin Uji Miya, meherban boro ailla ókkol en hoiyé de. Anna ati pe sippa hoitó saádde óite gile ne. Toi endilla amattú ki sailé buzí faijjum ki hoitó saádde, Cizu Cin Uji Miya ttu murad. Toi endilla cúru goijjum yiántu. ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံသည် လယ်ယာစိုက်ပျိုးသောနိုင်ငံဖြစ်ပါသည်။ Añárar dec hoódde yián, leya saibiyudo, le mani al zobin, ya mani zum zobinoré hoó de ne. Tóile leya al zobinot óite, zum zobinot óite, zum zobin mani ziín niki kila, endilla far ogaira, zol haçi óre de asé, saf gorí dán ogaira, ket hola laga de asé, iínoré hoó de ya, ne? Tóile al zobinot óite, kila zobinot óite, farot óite, saibiyudo naingan fi badi. Gas gusóla, ket hola, zum ogaira, dán ogaira laga de, endilla ekkoda dec, añárar decgán en hoó diya. ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံသည် añárar decgán, leya saibiyudo, al zobinot, zum zobinot, ket hola laga de, naingan fi badi, endilla ekkoda dec, en hoó diya ne. Leya saibiyuye go, al zobinot, zum zobinot, ket hola lagon gánore, lousaonne jado, gorát asé de, lousaonne jado, gorát asé de, tongtu leda mamiyago, tongtu mani gaiya. Tongtu mani ki? Gaiya, mani pahari manúic. Countryside ma táke de manúic. Tongtu gaiya leda mamiyago. Ailla ókkolore, gangsar kela ailla hodin besissa gangsarot táke, tolla hoó de tongtu leda ma. E gaiya ailla ókkolore, gangot táke de ailla ókkolore. ကျွန်တော်တို့ añára, အမြဲလေးစားကြပါသည်, hámica ki gorí? Izzot gorí, en hoó diya. Tar bade, tongtu leda mamiyago, tongtu leda mamiyago, e gaiya ailla ókkolore, lezado afin. Ki sippa? Izzot isippa, lezado afin, izzot isippa. ကျွန်တော်တို့က añára, cizu cin uji miyahu, izzot goríyaré de asé, añára, cizu cin uji miyahu, e gaiyar de asé, gang saitor ailla ókkolore, cizu cin uji miya, mani beci boro meherban, añárar mou, dhoóñr mou, hén hoiyóre, ye ye ninni, hátilor sáñte, adoror sáñte, kok ja badi. E gañor gang saitot táke de, añárar meherban, ailla ókkolore de asé, dhake, en hoó de ne. Tarfor lamattú, uji do cizu ga, miya biya labadi, uji do, e dhoóñr motarar, mani dhoóñr motarar cizu ga, ziyán añárar uore meherbani goijjé, meherbani híyan, miya biya labadi, beca beci, añáralla bóli híyan beci dhoóñr. ကျွန်တော်တို့ နေ့စဉ်စားသုံးသော ဆန်စပါးကို ဦးကြီးတို့က စိုက်ပျိုးပေးကြပါသည်။ ကျွန်တော်တို့ añára, နေ့စဉ်စားသုံးသော hár din, foittó din, daily, foittó din, há fiya gorí de, estemal gorát táki de, ဆန်စပါးကို dánor soil ókkolore, mane, ဦးကြီးတို့က e añárar boro mou ókkole, mani, gang saitor ailla ókkole, စိုက်ပျိုးပေးကြပါသည်, laga lagaiyóre de asé, añárare de. အဝတ်အထည် ရပ်လုပ်ရန် ဝါများကို အဝတ်အထည် ရပ်လုပ်ရန် ဝါများကို ဝါများကိုလည်း စိုက်ပျိုးပေးကြပါသည်။ အဝတ်အထည် mani óilde clothes, mani hoór ókkol, yálla óiyeng, banaibálla bóli, ဝါးများကိုလည်း, fúta gula ókkolóre yó, စိုက်ပျိုးပေးကြပါသည်, laga lagai añáráre de. စားသုံးစရာအတွက် estemal goré de há de telolla bóli óre, နှမ်းနဲ့ မြေပဲကိုလည်း စိုက်ပျိုးပေးကြပါသည်. Endilla စားသုံးစရာ olla bóli óre, နှမ်းနဲ့ မြေပဲကိုလည်း, goccó adde, နှမ်း mani goccó, မြေပဲ mani badam, goccó adde badam ókkolóre yó, စိုက်ပျိုးပေးကြပါသည်. Ailla ókkole de asé, añárálla ki gorí de, lagai de. စိုက်ပျိုး mani lagon. သစ်သီးဝလံများကိုလည်း ရာသီအလိုက် စိုက်ပျိုးပေးကြပါသည်. သစ်သီး mani gasór, zendilla doro gas asé, doro gasór gularé hoó de သစ်သီး. ဝလံ mani gula, gala. Gala mani óilde lota gasór gula zin asé, híinoré hoó de ဝလံ. Mane, ele gas gasór gula de, lota gasór gula zin asé, híin ókkolóre yó, ရာသီအလိုက်, mousum mozin, စိုက်ပျိုးပေးကြပါသည်, ki gorí de, lagai de. Bade, ဦးကြီးတို့သည်, ailla ókkole, ကြက်၊ kura, ဘဲ၊ ဝက်၊ ဆန်၊ ကြွက်၊ နွား စသည်တို့ကိုလည်း မွေးမြူကြပါသည်. Ailla ókkole de asé, kura óiti, añc óiti, endilla arang óiti, ဝက် mani óilde arang. Fale de híbare arang hoó za, arang hotár mazé, murat tákile cúor hoó za, kintu Barmisor mazé ekí dhoilla. Mane, ure de asé, immue wé adde, to wé, eddur bec kom na, murailla cúor, gorwa cúor. Mane, bade, ဆန်, sóol ókkol, endilla ကြွက်, muc ókkol, နွား, goru ókkol, စသည်တို့ကိုလည်း, endilla, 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 januar ókkolóre yó, မွေးမြူကြပါသည်. Añárar ailla ókkole de asé, gangor saidot táke de ailla ókkole ki goré? Fale, en hoó de one. Yar bade lamattún. ဒီမှာက ဦးကြီးတို့၏ ကျေးဇူးကြောင့် ကျွန်တော်တို့၏ စားဝတ်နေရေးအတွက် စိတ်အေးရပါသည်. ဦးကြီးတို့၏ boro mo ókkolor, ကျေးဇူးကြောင့် kiyór zoriya, meherbani zoriya, ကျွန်တော်တို့၏ añárar, စားဝတ်နေရေးအတွက်, añárar စားဝတ်နေရေးအတွက်, háibolla, fíbolla, ar de asé hóor sóorolla, tákibolla bóli óre, စိတ်အေးရပါသည်, itminan sáte tái fari. Endilla añárar dhoóñr mo ailla ókkolor zoriya, ailla ókkolor meherbani zoriya, añárar hána fina óiti, hóor sóor óiti, tákonor style óiti, iín bekkúnolla bóli de စိတ်အေးရပါသည်, añára itminan ói tái fari, en hoó de ne. ထို့ကြောင့် étalla bóli, တောင်သူလယ်သမားဦးကြီးများသည်, တောင်သူလယ်သမားဦးကြီးများသည်, gaiya, gangor sáde ailla ókkole, ကျွန်တော်တို့၏ añárar, ကျေးဇူးရှင်များ ဖြစ်ကြပါသည်, gang saidot táke de ailla ókkol ziín asé, iín ókkol óilde, ကျွန်တော်တို့၏ añára decóitta thiyar, ကျေးဇူးရှင်များ ဖြစ်ပါသည်, boro de asé hodún ki ókkol, meherban ola manúic ókkol, en hoó de óine. Acá goróm buzí faijjó, toi zaga faiba eddur, lamattú hodún asé de asé, iín tuáñra sai fariba. Oba zaga loi miyai salum monte bongo lejima. Lamattú asé de lofzo ginor, salum monte bongo. Ei lofzo hínor hissa ókkolore, kengori lofzo iba boinne de spelling ókkolore lejimba. Tuáñra practice goró, zeén niki, အဝတ်အထည်, အဝတ်အထည် mani hóor sóor. Ar tuáñra kéyal gora foribo de, အဝတ်, အဝတ် mazé hondilla spelling, အထည် mazé hondilla spelling. ဝါဂွမ်း, ဝါဂွမ်း mazé arettú báfa foribo de, ဝါဂွမ်း mazé spelling hondilla hondilla. မြေပဲ, မြေပဲ mazé spelling hondilla. Yellow, yellow mazé spelling hondilla. လယ်ယာ, လယ်ယာ híbar de asé spelling kilo kilo ore bana giyé. Yiánore kéyal gora foribo ne. Acá goróm buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.